Чӑваш Республикинче трактор тӑвакансен историне ҫыраҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Шупашкарти Промтрактор заводра Т-3003 ҫӗнӗ тимӗр ута пуҫтарнӑ. Асӑннӑ тӗслӗх ют ҫӗршыври бульдозерсенчен пӗртте кая мар. Т-30 теҫҫӗ кӗскен ӑна. Сӑмах танк пирки мар пулин те ку техника та питӗ хӑватлӑ. Ӑна тӗрӗслеме чӗрӗк ӗмӗр предприятинче ӗҫлекен Василий Петрова шаннӑ. Техникӑна килӗштернипе ӗҫ йӑлӑхтарманнине палӑртать сӑнавҫӑ. 25 ҫулта миҫе тимӗр ут тӗрӗсленине Василий Федорович калама та пултараймасть. Кашни ҫӗнӗ трактор ун алли витӗр тухать. Руль умӗнче ларнӑ чух тимӗр утпа пӗр чӗлхе тупнине палӑртать Василий Петров. Т-3003 бульдозер Т-25 тӗслӗхе улӑштармалла. Унта 449 лаша вӑйӗ. Вӑл 51 тонна таять. Ҫак тимӗр ута ҫут ҫанталӑк пурлӑхне кӑларма, ҫулсем тума, пысӑк объектсем ҫӗклеме усӑ курма пулать. Тулта мӗнле шӑв-шав пулсан та трактор кабининче шӑплӑх хуҫаланать. Современный трактор, кондиционер пул, электрооборудованисем вӗҫ ҫӗнӗрен кунта халь гидросистема полностью ҫӗнӗ импортный аналогсемпе танлашать. Танлашать кӑна мар, чылай кӑтартупа Т-3003 ирттерет те. Сӑмахран, тимӗр утра ҫӗнӗ трансмисси. Ку туртӑма ӳстернипе пӗрлех хӑватлӑха перекетлеме те май парать. Ют ҫӗршыври тракторсем кунпа хальлӗхе мухтанма пултараймаҫҫӗ. Тимӗр утпа Раҫҫее кӑна мар, ытти ҫӗршыва та тивӗҫтерме хатӗррине пӗлтереҫҫӗ предприятинче. Ҫакна тума нимӗнле чару та чӑрмантармалла мар. Трактора пуҫтарма саппас пайӗсем хамӑр ҫӗршыврах пур. Эппин, ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш Ен тӗп хулинче Т-3003 ҫӗнӗ трактор конвейертан тухма пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.